Martangiang ma hita. Asi ni roha ma di hamu, dohot dame na sian Debata Amanta, dohot na sian Anakna Tuhan Jesus Kristus Tuhanta i. Amen. Horas ma di hita saluhutna, di hamu dongan sahaporseaon di bagasan Jesus Kristus. Tabege ma hata ni Debata, i ma na tarsurat di Psalmen 84 ayat 1 sahat tu ayat 7, songon on ma hatana. Ende sian anak ni si Kora. Dengganna i angka ingananmi, ale Jahowa. Pola do langan jala maras rohangku dibahen lungunna di angka alaman ni Jahowa. Marolopolop do rohangku dohot sibukku tu Debata na mangolu i. Gari amporik jumpangan jabu, jala leangleang dapotsa asarna bahen inganan ni angka anakna. Mandok angka langgatan pamele tu Ho, ale Jahowa Zebaot, Rajangku dohot Debatangku. Martua ma angka na mangingani bagasmu. Sai Ho do pujion nasida. Martua ma halak ia di bagasan Ho hagogoonna. Ia roha nasida di bagasan manuju dalan na tigor. Angka na umbolus rura partangisan, Ibana do dibahen mualna gabe maruli pasupasu nasida. I do sahatna. Dongan sahaporseaon di bagasan Jesus Kristus, adong do sada barita na mardongan poda. I ma barita on sahalak anak siampudan. Ia anak siampudan on laho ma ibana mangaranto tu sada luat na mansai dao. Jala di luat i rame, jala di luat i boi dohonon termasuk di kota i. Boi do ibana mangalului manganna. Boi do ibana marjabu di kota i. Alai ndang sadia leleng, ndang sonang rohana di pangarantoan i. Pola do sai manggusai rohana. Nunga hampir hurang lobi 10 taon ibana mangaranto i. Alai ndang sonang, ndang tabo pangkilalanna, ingkon sai mulak do naeng mulak tu bona pasogit. Jala songon i ma dipangkilalahon ibana. Ujungna didok ibana ma tu inanta i, mulak ma hita. Songon na so sonang rohasa di pangarantoan on. Di huta ma hita, di huta ni damang, ninna ma rupani. Alani dioloi inanta i ma, ala diida sian seriusna dohot diida pangidoan ni amanta i, ujungna dioloi ma. Dung dioloi mulak ma nasida tu bona pasogit di huta, laos di huta ma i ma dipajongjong bagasna. Gabe sude do heranna di huta i. Disungkun na boasa mulak hamu, na so boi hamu dapot mangan di pangarantoan, na so adong be parkarejoanmuna, boha na so adong be bagasmuna, ninna ma rupani. Alai alus ni i ma amanta on, daong. Ndang na ala na so dapot mangan, ndang ala na siampudan. Alai sai masihol ndang sonang rohangku di pangarantoan. Ingkon di bagas ni damang do, ingkon di huta ni damang do. Asa sonang pangkilalangku, ndang binoto ia na dijou korak ni indahan i. Manang na aha mambahen i, ninna amanta on ma. Didok ma, ndang sonang rohangku di pangarantoan i. Alai molo nunga sahat ahu i huta on, songon na sonang tabo pangkilalangku. I do umbahen na mulak hami sian pangarantoan tu huta. Jala hujual hami jabu sian pangarantoan. Ala ndang sonang pangkilalangku di kota. Alai na sonang pangkilalangku di huta on do, di huta ni damang on do sonang rohangku, ninna ma rupani. I do umbahen na huboan sude keluarga mulak muse tu bagas ni damang on. Aha do na naeng dohonon ni turpuk i dohot barita i di hita angka dongan sahaporseaon? Songon i do nang na taida dison parpsalmen, i ma na nigoaranna angka anak ni si Kora. Di angka anak ni si Kora na taida di bagasan turpuk on, songon si Boncirina, i ma na malungun jala didok masihol tu Debata. Dibahen i naeng idonta di hamu angka dongan sahaporseaon di sihol ni roha nasida, songon sihol ni roha ni parpsalmen nangkaning mulak marnida bohi ni Debata. I do umbahen na didok anggo panurat ni buku Psalmen 84 on, tung mansai denggan do sude lungunna dohot diluhon ibana sihol ni rohana tu Debata. Di angka na masa, di angka parngoluonna dipaboa tu Debata. On do na taida disi hamu angka dongan sahaporseaon, songon angka anak ni si Kora dison, patuluhon na mangkangoluhon parsaoran na denggan dohot Debata. Pola nangkaning didokkon nunga diparmudarhon ibana, nunga dihangoluhon ibana parsaoran rap dohot Debata. Alani gabe sada gombaran do i dibahen ibana masihol mamuji, masihol i ma tu bagas joro ni Debata. Antong aha do na naeng dohononta marhite turpuk on? Na parjolo naeng idonta i ma sihol tu bagas joro ni Debata. I ma na pinatuduhon ni parpsalmen, sihol ro tu bagas joro ni Debata. Tontu sahali ala sihol ni ibana tu Debata, didok ibana ma manang ise jolma na mian di bagas i, i ma angka jolma na tarpasupasu. Pola didok martua ma angka na mangingani bagasmu, i na di meng. Didok hata martua na patanna disi i ma songon na tarpasupasu, na masihol do nangkin anak siampudan i mulak tu bagas ni damangna. Disi do dihilala ibana sonang, ndang di kota, nang pe di kota ribur, nang pe di kota bagak alai ndang sonang rohana, ingkon mulak do tu bagas ni amangna, i ma na mangalehon manang mulak tu hutana. Didok hata martua disi nangkiningan i, na marlapatan do i na mangingani bagas ni Debata. Alani do ra di hita dipaingot muse, tontu sahali ndang sude jolma na masihol tu bagas joro ni Debata. Ndang sude masihol olo marsaor. Alai angka na mangkalungunhon do. I ma sada pangidoan ni parpsalmen. Di pangidoan ni parpsalmen dison i ma nangkiningan i dipangidohon ibana, di status ni ibana, i ma na marlapatan masihol tu bagas joro ni Debata. Molo digoari songon si Lewi nangkin na patorangkon di sihol ni roha ni ibana i pajumpang dohot Debata. Tontu sahali di hamu angka dongan sahaporseaon, masihol pajumpang dohot Debata ndang holan di hata. Alai na masihol do parpsalmen di bagas ni Jahowa, pola do didok ibana nangkiningan i, angka amporik dohot leangleang pe marolopolop mian di bagas joro ni Jahowa. Ndang alani istilah na nuaeng on tabege pidong, pidong gereja dohot leangleang na sai jotjot tu gereja laho marasal, daong. Alai roha na masihol tu bagas ni Jahowa, jala na masihol i ma nangkiningan i diolopolop, bahkan angka pidong pe na mian di bagas joro marolopolop. Lapatanna dipatuduhon parpsalmen on do angka papahan na asing pe tong do masihol dia ma i tu inganan manang tu bagas joro i. Alani i di hamu angka dongan sahaporseaon, i do sada na parjolo na naeng tapeop sian turpuk on. Hata na masihol i gabe mulak siampudan i sian pangarantoan. Masihol umbege soara ni Debata. Mauas umbege soara ni Debata. Mauas di parsaoran dohot Debata. Ndang sonang rohana molo so pajumpang dohot Debata. Ndang sonang rohana molo ndang mulak tu bona pasogit. I ma na parjolo. Na paduahon na naeng dohononna i ma tangi mamuji dohot martangiang. Tontu sahali ndang tardok molo naung ro tu bagas ni Debata gabe jolma naung tangi mamuji dohot martangiang Debata. Alai dipaingot do hita di haroanta di bagas joro i, i ma alani sihol ni rohanta do laho manongunongu Debata, I do ingkon inuthonta molo masihol mamuji dohot martangiang tu bagas joro ni Debata. Ro pe hita tu bagas ndada ala ni rutinitas manang ala ni holan sekedar ala ni ketergantungan. Alai ingkon berengonta do molo taida nangkiningan i, molo laho pe hita mamuji dohot martangiang tu bagas joro i, i ma gabe sada dalanta do i na tongtong hita marnida dohot manang tangkas mananda di pamujionta tu Debata naung mangalehon di hita hosa hangoluan dohot angka las ni roha. Na mangihut di hamu angka dongan sahaporseaon, naeng do dipaingot parpsalmen on hita i ma rade situtu do di parsaoran dohot Ibana. Lapatanna na manjou jala na tigor, ia halak na joujou, ia halak nangkiningan i na tongtong masihol dalan tigor, i ma nangkiningan i manjalo hatigoran na sian Debata. Aha pe na masa di ngolunta porlu do ulahononta parjolo mangkaholongi Debata. Boasa ingkon songon i? Ala marhite holong ni Debata ganup jolma boi marbisuk laho mangalo angka niat na jahat. Ala molo so di bagasan holong ni Debata hita, tu hita pe boi do gabe madabu tu pangunjunan. Alani i ma ra dipaingot unang olo hita di gabe parsidohot di angka ulaon na jahat. Alai tabaen ma Debata na gabe gogonta laho mangalo sude angka tahi ni jolma na di portibi on. Jala on ma ra na gabe berengonta sipahusorhusoronta. Molo pe na di bagasan hamaolon laho mandapot bagas ni Debata, angka i do na tarpasupasu sian Ibana sude halak Jahudi manang ise pe na ro tu Jerusalem. Tutu adong do di nasida na gok angka rura manang na masa di horong ni angka na rade. Molo na ingkon mate pe humongkop angka haporseaonna. Alani i ma di hita saluhutna di hamu angka dongan sahaporseaon, marhite jamita na pinasahat ni parpsalmen on, ingkon tangkas do botoonta na sian Debata do haroroanta, jala ndang na ingkon tu Debata hita mulak. Na marlapatan do i ingkon tangkas do botoonta na Debata do haroroanta, Debata do na mamulai. Jala ingkon tangkas botoonta Debata do i ma nangkiningan i na mambaen hita muse ingkon mulak tu Debata. Jadi kembali sangkap di Debata. Jala ingkon tangkas do na so margogo hita mandalani ngolunta on molo so rap dohot Debata, molo so dipargogo hita, sisuada do sude na masa i. Ingkon sihol do rohanta pajonokhon diri tu Debata marhite dia ma nangkiningan i, marhite hatana dohot podana. Unang be sai lam mandao hita sian Ibana, alai tapangke ma angka parungkilon i gabe sangkul, gabe alat di hita pajonokhon diri tu Debata, asa adong dalanta mangalap gogo sian Debata, unang pintor mura mandele, jala unang pintor mura mandao sian Debata. Alani i sude do hita ra satolop di bagasan turpukta on. Molo adong angka jolma na jat tu hita, ingkon tangkas do botoonta na ingkon Debata do pujion, jala botoon Debata i ma sangkapna, termasuk ma i di sude na masa di bagasan ngolunta on, ndang adong na so binoto ni Debata. Alani i do di hamu angka dongan sahaporseaon, na gabe alus-alus i ma na pinasahat ni parpsalmen on tu hita songon sada sungkun-sungkun. I ma hatuaon i molo di bagasan bagas ni Jahowa, hatuaon do molo marsaor dohot Jahowa, jala hata martua di turpuk on i ma na gabe songon hata penuh sukacita mangihuthon pangoloan tu Debata. Asa di pangoloanta i nangkiningan i tarida ma roha biar mida Jahowa. Martua ma halak na mangulahon lomo ni Debata. Ai idaon nasida do bohi ni Debata. Laos i do ra di hita, halak na martua ma hita songon na di turpukta on. Molo halak na martua di hita, martua do sasahalak molo dihaholongi donganna dohot dihaholongi Debatana. Molo torop do dongan i na mambaen angka las roha dohot hatuaon, Mabiar sada halak na dirajumi asing ni alona, antong tahasiholi ma pajumpang dohot Debata, tahasiholi ma bangsonta, tahasiholi ma hurianta, asa jongjong angka na pinillit ni Debata. Amen. Mauliate ma di Ho ale Tuhan Debata marhite hataM na badia. Amen.